Halo teman-teman, hari ini saya akan memberikan informasi mengenai etika batuk dan bersin yang benar untuk mencegah penyebaran atau penularan penyakit yang ditularkan melalui droplet. Penyakit bisa dengan mudah menginfeksi melalui udara. Tanpa kita sadari, bersin dan batuk juga bisa menyebarkan virus penyakit. Oleh karena itu, jangan asal batuk dan bersin ya teman-teman. Kenali beberapa etika batuk dan bersin yang benar. Yang pertama, gunakan lengan dalam baju Anda. Saat Anda batuk dan bersin, gunakan tisu untuk menutup hidung dan mulut Anda. Kemudian buanglah tisu pada tempatnya. Yang ketiga, gunakan masker. Terakhir, jangan lupa untuk mencuci tangan menggunakan air ataupun dengan hand sanitizer dengan 6 langkah sebagai berikut.